Александр Сергеевич Пушкин, капитан КВ. Атайым Андрей Петрович Гринев, яш сағында граф Минех қолы астында хызмет еткен, һәм 17-нче йылда премьер-майор булып отставкага сыккан. Шул вакыттан бирле ул үзенең Сембер губерниясындагы авылында яшәгән. Бунда шул яктың бер ярлы дворян кызы Авдотья Васильевна юга өйләнгән. Без туган 9 бала булганбыз. Минең бүтә ир һәм кыз тугандарым бала сактарында ук үлгәндәр. Безнең якын кардәшебез гвардия майоры князь бының мәрхәмәте менән әсәйем миңә йөклө сакта ук әле Семеновский полкка сержант итеп яздырғандар. Әгәр инде бүтә тәләктәренә карамастан әсәйем кыз бала тапкан булһа, атайым дөньяга килмәгән сержанттың үлеүе турында тиешле урынга хәбәр итер һәм шуның менән эш тә бөтөр ине. Мин уҡыуым тамамланғанға тиклем отпускыла иҫәпләнә инем. Ул заманда беҙ хәҙергесә тәрбиәләнмәй инек. 5 йәштә сағымда мине үҙен айыҡ тотоу өсөн миңә дядька итеп ҡуйылған Стремяный Савельичтың ҡулына тапшырғандар. Уның ҡарамағында 12 йәштә сағымда мин рус грамотаһын өйрәндем һәм бурҙай эттең сифаттары тураһында бик һәйбәт белә башланым. Шул ваҡыттарҙа атайым минең өсөн бер французды Масия Паприны яланды. Уны бер йыллыҡ вино һәм зәйтун майы запасы менән бергә Мәскәүҙән килтерттеләр. Уның килеүе Савельичҡа һис оҡшаманы. «Аллаға шөкөр», тип мығырланы ул үҙ алдына. Баланың өҫтө башы ҡараулы, сәстәре таралған, тамағы ла туҡ. Үҙ кешеләребеҙ бөткәндәй, артыҡ аҡса тотоу һәм мусия яллау ниңә кәрәк ине